Nzianmei Khristamei guay thiu, asei August 23, aniu Catholic tuang phuamling ruina 21st Sunday, Icham Chammei tingmik. Icham Chammei tingmik tw bammei tiki, Sunday pum hei aniu Khristianmei guay ruina Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang theila ringcthau dapui tingmik the na meic guay ruina ngakpui tingmik the. Asei aniu tuang Catholic Church khou kandih kabam kathuicna khou passage khatna hei reflect swn cham puni. Kum zaeng khou ruina first reading ruina Isaiah 22 karian 19 khou ruina 23, Gospel khou ruina 16 karian 13 khou rui 20, mi tuang kanei hei theme khatna aniu patow puni. Mi tuang theme kiu thu, Ravguangc rui kadahloupui maansei guay khou tei Ravguangc rui kaniw khang ngam tiilou puni, kaniw rui taloumei guay tei, kaniw rui saloumei guay tei, kaniw rui kuakloumei guay tei tingkauh thangc ni nuh pun the twmei tuang ngam tei Ravguangc rui kadahloumei maansei guay khou tiiloupui tuang the. Kumna sei kadai swna Gospel khou meic guayna khou duina sini ai sharing swlou ni e. Sei hei Gospel khou aniu rui how puni. Poubauhmei Jisu Khrista hei thow cho twna maansei ruina kazat kazat zan tii bammei tei aniu patow puni. Kumna ai rui background katina tiilou ni e. Poubauhmei Jisu Khrista ruina mi kandih khou guang lungclouna, kamei ruina kapu ruina ningmei tuang taanv guay tei mi kandih khou guangna taanv e. Taanvna maansei kaphay baumei ta tiitatlou, kamik tian ta tiihowlou, kanu chu makmei ta tiichulou, theihmei ta tiiringlou, gay makna taanvmei guay tei, paap taanvmei guay ta kamei rui kuaklouna bammei ganv khou, kaniw tuang society maansei nunc ruina kamei tei hei Messiah twna kawlou ni mak ge, Ravguangc Nac na kawlou ni mak ge. Mi ganv khou tei maansei ruina Jisu Khrista tei kazat kazat zan phoulou khwan e. Gaanvsaekc rui John the Baptist na kawlou khwan e. Gaanvsaekc ruina Elijah na kawlou khwan e. Gaanvsaekc ruina Jeremiah na kaw khwan e. Gaanvsaekc ruina muhzwng nthanmei theila ringcthau twmei amuhzwng khat reyna sa khwan e. Kumna Jisu Khrista tuang lam khou, Jisu Khrista hei thow cho na thanmei, direct thanmei Bible khou aniu patow puni. Reyliangmei khou Herod, John the Baptist ta swluai kameipu ta ruina Jisu Khrista ta than e. Herod ruina John ta swluai tang rapmei kang khou Jisu Khrista ta rui gaychamv dincna, neihla zaenggaymei tuang cham tei phungc guangmei kang khou, Herod ta ruina kamei nunc khou than khwan e. Thow cho kumna ta bammei kiu na samei kang khou, gaanvsaekc ruina John the Baptist ringcthau ta tinei tw na sa the. Gaanvsaekc rui Jeremiah guangna tinei tw sa the. Gaanvsaekc rui Elijah na sa the. Gaanvsaekc rui amuhzwng thei kameipu ringcthau ta tuang e tw na sa bam the. Mi ganv tei John rui kalung khou katuakmei patna Jisu Khrista hei thow cho twmei kamei kakhanna bam khwan e. Luk 9 karian 7 khou rui 9 nganv mi tei how puni. Kaneimei Jisu Khrista hei thow cho na than namei rui, Jisu Khrista kahak rui kamei kaziammei nunc khou than khwan e. Katuang lam khou maansei rui hei e, hei e na sa bammei chu lapui zaeng rui, Jisu Khrista ruina kaziammei nunc khou than khwan e. Nangniw guay tabui lat chu cho, ati hei thow cho twna maansei guay rui sa bammei hei nangniw kum kumna chu bo na thanmei kang khou, kaziap guay ruina, nang ti hei John the Baptist hei na samei gaanvsaekc nai e, gaanvsaekc rui Jeremiah na sa e, gaanvsaekc rui Elijah na sa e, gaanvsaekc ruina amuhzwng theila ringcthau twmeipu na sa e. Kumna samei ganv Jisu Khrista ruina mata khat rim rimna gay the, maansei ruina ata hei e, hei e na sa bam khwan e. Kummei cho tiki, nangniw rui thu kumna kakhan nang cho, ai hei nangniw khang thow cho na Jisu Khrista rui than khwan e. Mi ganv khou tei kanik kaziam nunc guay ruina mata khat rim rimna, kaziammeipu Peter ruina kaza tha karih patlana, Poubauhmei, nang hei Messiah, ringhmei Ravguangc Nac Mpouh kiu the na daw khwan e. Mi tei Matthew 16 karian 15 khou how puni. Mi ganv tei Jisu ruina mpeyna neihlamei phang e. Kaziap guay ruina nchumhna sa tibi zaeng khou rui, salou rapmei tang khou tei kamei ruina neihlana Peter tei sa khwan e. Nang kumna sa pat biumei hei Ravguangc tuang Bumaengh nang khou tiilou twna nang sa pat biu tuang e. Asei thu, nang hei ntaw daihmei kiu di the, mi tuang taw khou hei atuang phuamling linglou puni na Peter khou tei assurance tiilou kan the. Mi ganv khou tei rui thauna aniu sangaymei, aniu Catholic Church khou bam towmei hei Jisu Khrista kamei kahak rui lingloumei tuang phuam khou aniu bam towpui tuang the. Kumna Peter ruina Jisu Khrista ti hei nang Messiah e na sa makmei khou, gaanvsaekc ruina kamei hei Messiah bam nuh e na samei ni naimei guay tei ni khat kaneina si zauc nchamlou khou, Jisu Khrista rui gaychamv dinc tana gaymei tuang kheiliak lianlouna, gaymei tuang taanv tina kuaklouna ta bammei ganv khou, kaziap guay ta khwamna ta bammei ganv khou, Philip na kawmeipu ruina Nathanael ta kariuna, Nathanael khou ni sa khwan e, Nathanael le, aniu ruina machun bammei Messiah, Messiah ta bam kiu Jisu Khrista bam nuh e, nang ni guang zauclouna kawmei ganv khou, Nathanael ruina sa kei pi bianlou khwan e. Nazareth khou tabui tuang gaymei tuang nai puni cho? Sam kang khou tei. Kumna salou tang e cho tiki, Nathanael lungning khou tei, Philip rui kawloumei khwan di kaw bam khwan e. Kumna kamei ruina zauc ta khwan e, zauc tamei kang khou, Jisu Khrista rui kamei ruina Nathanael ta how ramei kang khou nzianna, Nathanael le, Philip rui nang ta kaw makmei hu khou nang tadut thingbang bangc khou ding bammei ta ai how e, na samei kang khou tei, Nathanael ta rui ngak the, ngak lana, Poubauhmei, nang Messiah kiu bam nuh the, na kamei rui sadaw khwan e. John 1:49 khou tei ni how pat tu puni. Kaneimei khou swna, John chapter 4 tei ni how dat puni, Samariameipui ruina tabui la sa dat kan bo. Jisu Khrista ta kariumei tang kalungning khou ryanramei azuh tei ma lana, Jisu Khrista ruina kata kuaklouna khatni katuang ruanri guay tei rav keymei kang khou, kamei ruina Samariameipui ta rui kalungning guang lana, kalungning lai lana, Jisu Khrista na patlouna kakailuangc thangc kamei pak ta khwan e. Pak ta lana kakailuangcmei guay khou, aniu ruina Messiah guang e thei, aniu tuang lamchat guay ni tithaylou ngam puni, aniu khang gaymei tuang talou puni, gaymei tuang lianlou puni twmei aniu rui machun bam tei, asei thu ai ariu the, kamei hei Messiah bam nuh the, nangniw ni guang zauclouna kamei karamhmei nunc ta hanna kaw dat khwan e. Mi tei John 4 khou aniu how puni. Kamei he could be the Messiah. John 4:29 khou how puni. Mathangc khou ruina Martha kai khou tabui tuang pat dat kan bo. Kakaina nzianmeipu Lazarus thei kanmei tang tei kakai ruina kalungning, kaniw lungning khou ryanramei mpeyna nai bam khwan e. Mi ganv tei Jisu Khrista rui guang lana, nangniw lung gay riu na saloumei kang khou Martha rui sa kan e, Poubauhmei le, nang thu ringhmei Ravguangc de, nang thu Messiah de, aniu lung gay mak ge na kamei sadawlou kan e. John 11:27 khou tei ni how puni. Kumna maansei guay ruina thu Messiah, Messiah tw bammei ke, Jisu Khrista kamei lungchamhmei kandih khou tei thu kati hei Messiah na laalou ni mak ge. Mi bammei ganv khou tei ngak sak sakmei aniu how dat puni. Seitaan rui kahak sini, Jisu Khrista tei nang Ravguangc Nac Mpouh kiu ding e, nchumhmei e na samei Seitaan kahak rui sa puni. Matthew 8 karian 29 khou tei how puni. Demon, demoniac twna kawmei ganei tei ruina Jisu Khrista tei nang Ravguangc Nac Mpouh kiu ding e ni Seitaan rui phau sini sa kan e. Hei tei Bible khou rui the. Mathangc khou ruina meic baihmei nunc ruina Jisu Khrista tuang lam khou sa kanmei tei aniu zauc dat khou, kum kumhmei tuang theiliak khou swna Jisu Khrista tei hei maansei kandihmei nunc rui kakhatlou kan tuang cho. First khou, rationalist kakhat duhmei nunc, ningtingmei nunc rui Jisu Khrista tuang lam khou kaniw rui kum sa bam bo. Kaniw rui sa kan e, Jesus Christ is the product of the imagination, sa e. Jisu Khrista hei maansei swna guang lungclou mak ge, kummei cho tiki lwmmei nunc ruina Jisu Khrista Messiah hei kum puni the, kum puni the twmei tuang lungning khou tei ning khou dulang tei khou ruina Jisu Khrista tei hei kaniw Messiah thena kaw tuang de. Kaniw Jisu Khrista Messiah kahak hei guang nuh mak ge na rationalist guay rui salou kan e. Kaneimei ruina maansei baihmei nunc ruina, Jisu Khrista hei icham chammei na de, kaziammei nunc guay ruina sadu lang tina, ra the, ra the, ra the na kaniw rui ra bam tina maansei guay rui lwmlou tuang de na kang khat rui sa dat the. Kang khat moralist na kawmei nunc ruina sa dat the. Jisu Khrista hei gaymei tuang lam khou mpeyna dinclou e, simei tuang taanv mak khang gaymei tuang hei e, aniu tuang lungc guang nimei tuang ruanri hei gayna nchamloumeipu ding e, kamei nchamloumei taanv guay hei aniu ni piuna bam khou na moralist guay rui sa kan e. Khat ruina messianic delusion na kawmei nunc ruina ni kumna sa dat kan bo. Messianic delusion na kawmei nunc ruina Jisu Khrista tei hei karana ai hei Rav de, Jisu Khrista ta lwmmei maansei nunc ruina Rav khang tii ninglou lana maansei guay khang tii sa bam nung de, kamei hei Rav ra mak ge na sa dat khwan e. Christian Scientist nunc guay rui kumna sa dat kan bo Jisu Khrista ta, Jisu Khrista hei bumaengh ta tigayloumeipu e na kandihmei kang nunc rui salou e, Bible khou how makmei nunc khou, Bible khou ra makmei khou. Tau, gay the kummei thu, Bible khou rui zauc dat khou, Bible khou ruina Jisu Khrista hei thow cho twmei baihbaihmei nunc rui sa datmei ni zauc da khou. Bible khou ruina mphaan gaymei nunc ruina mphaan gaymei ta tigayloumeipu na kaw khwan e. Matthew 8 karian 1 khou rui 4 nganv. Ravsic rui kummei the demon rui possess swmei nunc ruina Jisu Khrista ta kumna kaw kan bo. Jisu Khrista ruina ravsic khou rui kanduauloumei Ravguangc ding e na sa khwan e. Luke 9 karian 37 khou rui 43 aniu how dat puni. Jairus pu khatni Jairus rui napui ruina kumna kaw dat bo. Theihmei khou rui tiringcthau datmei Ravguangc na kaw khwan e. Luke 8 karian 55. Mary Magdalene rui Jisu Khrista ta kumna kaw dat kan bo. Mary Magdalene ruina kheiliak simei guay ta, paap tatmei guay ta kuakloumeipu na Jisu Khrista ta kaw khwan e. John chapter 8 khou tei aniu how dat puni. Kamik how makmei guay rui Jisu Khrista ta kumna kaw dat kan bo. Aniu ta tigayloumeipu, tiihowloumeipu na kamik tianmei guay rui sa kan e. Luke 18 karian 34 khou rui 43 how dat puni. Ndap tarina bammei guay rui Jisu Khrista ta kumna kaw dat kan bo. Aniu ta tiinguloumeipu na kaw dat kan e. Mi tei meic sing pung kha tidi, titu padiklou kanmei tuang para khou tei how puni. Luke 9 karian 10 khou rui 17. Mi na rui mana mpeyna nai. Jisu Khrista tuang lam khou maansei rui kazat kazat sa bam e. Kumna asei ruina ai meic guayna khwan riatlou nimei thu, aniu hei sangay daihmei e, asei tuang tingmik, asei tuang para khou kalam thu, Jisu Khrista ruina lingloumei phuamling khou aniu bam towmei hei sangay daihmei e. Sangay daihmei na rui mana aniu khang gay tuang, gaymei tuang kheiliak Jisu Khrista ncham kahakloumei tei aniu laatow pui tuang the. Kaneimei khou ruina aniu sangay daihmei nai, kalam thu Jisu Khrista ruina Saint John chapter 20, 29 khou aniu how puni. Nangniw hei sangaymei e, kalam thu ata nangmik rui how mak, nangnuh kuanc rui chu mak, kum bak sini nangniw rui ata lwm bam hei nangniw sangay daihmei e na sa e. Blessed are you who have not seen yet believe, twmei tei. Aniu Jisu Khrista ta aniu rui mik rui how mak ge, aniu nuh kuanc rui chu mak ge, kummei tei ke. Aniu lwm bam hei Jisu Khrista ruina aniu tei sangay daihmeipui, sangay daihmeipu na kaw the. Kummei zaeng ruina neihla zaeng gayna bam khou, neihla zaeng gay bammei na rui mana asei hei aniu question than khang nai. Kaziamei guay rui Bible khou khatni baihmei guay ruina Jisu Khrista hei mi hei e, mi hei e, mi hei e sa daw ngam kan the. Ntaw aniu Jisu Khrista tuang lam khou hei Good Shepherd kummei the, Redeemer kummei the, Saviour of the world kummei the, kazat katuang title azuh nai bam e. Mi guay tei maansei rui tiilou ngam kanmei sini the. Kummei cho tiki nang le ai Jisu Khrista ta aniu thow cho twmei aniu daw khang kage nai. Jisu Khrista ruina aniu ruina katuang phuamling bam pui zaeng rui nang le ai ti hei, ai hei nang thow cho na Jisu Khrista rui kamei aniu kahak ti than puni. Thanmei ganv khou nang le ai ruina kalung kalungning khou lwmmei tuang zuat khatni katuang experience khou tei Poubauhmei Jisu Khrista tei aniu rui kara karana dalou the. Jisu Khrista ruina aniu ti hei pianlou puni. Pianlou puna suaihiam bulou puni. Mi na rui mana guang dat nimei tuang ruanri guay khou kamei rui suaihiam bu bu ni tiilou puni. Kummei zaeng khou ruina kara karana chamdanvna bam khou Jisu Khrista hei thow cho twmei aniu daw khang aniu kara karana katuang answer phuna bam khou na chuloumei guay ta Ravguangc rui suaihiamlou kandiu. Mi tuang tingmik khou hei rui neihla zaeng gay daihmei mbu mbuna phang bam kandiu khatni aniu tarina Jisu Khrista ta daw khang aniu bam khou khatni aniu tuang phuamling khou bam hei aniu sangay daihmei ping makna rav makna aniu khang Jisu Khrista ruina lingloumei phuamling khou aniu bam hei sangaymei e twna aniu neihla zaeng gayna bam khou na chuloumei guay ta Ravguangc rui suaihiamlou kandiu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou.